สวัสดีค่ะเรามาเริ่มนั่งสมาธิกันนะคะ Good morning everyone. Let us start our morning meditation. เปิดมือสองข้างไว้บนตักค่ะมองไปที่จุดแดงบนหน้าผากของท่านสีมาตาจีค่ะ We open both hands on the lap. Look at red dot Ashimataji forehead. ตั้งสติบนสหัสราระค่ะ We observe as สหัสราระ at the top of our head. ผ่อนคลายนะคะ Let us relax. ยกพลังและทำบันดันค่ะ hand has to be put in front like that, and the right hand is to be turned in a clockwise manner. Let's do it. Like that, you start moving it up, take it up like this, take it up, push back your head and loosen your shoulders and give it a twist. Now you try it again. One. You'll see the result just now, the proof of it. Now again do it. Take it up, push back, with another time. Now the third one has to be 3 times your right hand. Again do it. It's very simple. Everybody can do it. 1, 2, and 3. Like this. And give a kind of a protection to your aura. Now 1, this one protection to the 7 centers of 7. Then 2. Then again the 3, then the 4, then the 5, all the centers, then to the 6, and then to the 7.ตั้งสติบนสหัสราระค่ะและสวด3มหามันตรา Let us keep attention on สหัสราระ and recite 3 Maha Mantras. त्वमेव साक्षात् श्रीमहालक्ष्मी महासरस्वती महाकाली त्रिगुणात्मिका कुण्डलिनी साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमः। त्वमेव साक्षात् श्रीकल्की साक्षात् श्री आदिशक्ति माताजी श्री निर्मला देव्यै नमः। त्वमेव साक्षात् श्रीकल्की साक्षात् श्री सहस्रार स्वामिनी मोक्षप्रदायिनी
माता जी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः ตั้งสติที่มูลธาระค่ะ we keep attention on first chakra त्वमेव साक्षात् श्री गणेश साक्षात् श्री आदिशक्ति माता जी श्री निर्मला देव्यै नमो नमः สังเกตการเคลื่อนไหว การเปลี่ยนแปลง vibration ที่มูลธาระ Let us observe the vibration at Muladhara ขอสีคเนชาได้โปรดตื่นขึ้น และทำให้ข้าพเจ้าบริสุทธิ์ไร้เดียงสา Shiknesha please awaken and make me innocent ต่อไปชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายค่ะ มือซ้ายเปิดงานไว้บนตัก มือขวาวางบนพระแม่ธรณี Left hand open on the lap, right hand on Mother Earth คุณแม่ได้โปรดมอบความสมดุลให้แก่ช่องพลังฝั่งซ้าย มอบความต้องการที่บริสุทธิ์ อารมณ์ความรู้สึกที่บริสุทธิ์ นำพลังไม่ดีที่โจมตีมาจากอดีตและจิตใต้สำนึกชำระล้างลงสู่พระแม่ธรณี Mother please balance my left channel give me pure desire and remove all imbalance into Mother Earth สังเกต vibration ที่ไหลลินในฝั่งซ้าย
ไปเปิดมือขวางไว้บนตักค่ะมือซ้ายชี้ขึ้นบนท้องฟ้า right hand open on the lap left hand toward the sky คุณแม่ได้โปรดชำระล้างช่องพลังฝั่งขวามอบการกระทำความคิดคำพูดที่บริสุทธิ์ให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่ได้กระทำสิ่งใดท่านคือผู้กระทำทั้งหมดได้โปรดนำเอาความร้อนส่วนเกินและอีโก้สลายขึ้นสู่อีเทอร์ Mother please balance my dry channel You are the doer I do not think Please remove all my ego and excessive heat dissolve into ether elementเอามือซ้ายวางไว้ที่ท้องน้อยด้านขวาค่ะ left hand on right Swadhisthana the lower part of abdomen on the right side แม่ขอให้สติของลูกอยู่ที่จิตวิญญาณ Mother please make my attention always on the spiritเอามือซ้ายวางที่หัวใจขวาค่ะ left hand on our right heart แม่ลูกขอซีโรราบหน้าที่ความรับผิดชอบทั้งหมด ขอให้ท่านเป็นผู้กระทำขอให้ท่านเป็นผู้ดูแล Mother I surrender my duty at your lotus feet
เอามือซ้ายวางไว้ที่ขมับด้านซ้ายค่ะ left hand on our left temple area คุณแม่ลูกขอวางอีโก้อาหังการทั้งหมดไว้ณเบื้องบัตรของท่าน Mother I surrender all my ego at your lotus feet ซ้ายวางกลับลงตักค่ะ left hand back on the lap ตั้งสติตั้งแต่มูลธาระค่ะตามช่องพลังกลางจนถึงสหัสราระ Let us observe our central channel from Muladhara to Sahasrara. Where is my Kundalini? คุณแม่กุนดาลินีขอให้รูปได้สัมผัสรู้ว่าตอนนี้ท่านอยู่ตรงไหน เอามือขวาวางไว้ที่สะดือค่ะนาบี right hand on our central นาบีคุณแม่ได้โปรดมอบความสงบสุขความสมดุลความพึงพอใจธรรมะให้แก่ข้าพเจ้า Mother please give me balance peace ธรรมะ and satisfaction มือขวาวางที่หัวใจกลาง right hand on our central heart หายใจเข้าลึกๆค่ะกั้นหายใจไว้และหายใจออกกั้นหายใจไว้แล้วหายใจเข้ากั้นหายใจไว้แล้วหายใจออก Let's take a deep breath hold it and release hold it for a while take a deep breath again hold it and release do it a few times ทำสัก2-3 รอบค่ะคุณแม่ลูกไม่กลัวสิ่งใดทั้งสิ้นภายใต้การดูแลของท่าน Mother under your protection I fear nothing
เอานิ้วชี้วางที่วิชุดีค่ะตรงคอ right forefinger at the base of throat วิชุดีจักระคุณแม่ลูกคือหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่งทั้งปวง Mother I am the part and parcel of the whole เอามือขวาค่ะฝ่ามือขวาวางแนบหน้าผากก้มศีรษะลงค่ะ Put our right palm on our forehead bend our head down คุณแม่ลูกให้อภัยทุกคนรวมทั้งตนเอง ขอท่านได้โปรดให้อภัยลูกเช่นเดียวกับที่ลูกให้อภัยผู้อื่น I forgive everyone including myself Mother please forgive me as I forgive others มือขวาวางกลับลงบนตักค่ะ right hand back on the lap สังเกตบนศาสราระค่ะ Let us observe at the top of our head คุณแม่กุณดาลินีได้โปรดพาลูกเข้าสู่สภาวะจิตวิญญาณ สติรู้และปิติสุขอันปราศจากความคิดการปรุงแต่ง Mother Kundalini please take me to the spirit state the truth attention and joy อยู่ในสมาธิสักครู่ค่ะ
ตั้งสติบนศาสราระนะคะฟังคำสอนจากท่านสิมาตาจีต่อจากเมื่อวานนะคะ Let us listen to Shimataji teaching. And then the real knowledge starts coming. The identification with real knowledge comes. When you talk, that talk has an effect. That's a mantra. You just don't jabber. Oh, I know Sahaja Yoga. I've been in Sahaja Yoga for 15 years. Good for nothing. You may be there for 100 years, but you may remain the donkey as donkey is. Absolutely. But you may remain there only for 1 year. And you may become from a donkey a human being and you don't need to. But that is what we have to, first of all, decondition ourselves by attaching ourselves emotionally to Mother. I mean, you have an advantage over many other yogis of the world who came for things that nothing to look for. They knew of a primordial mother, they knew about this, but they had no form. You have a form. You are very fortunate and lucky people, you have a form. It's easy to adore a form than to adore something abstract in the air, you see. Absolute consciousness, how do you adore it when you touch it? But that attachment doesn't mean in any way that you have to give me anything. What do you give me? Nothing. But detachment from the cause. And this works out. You have seen it in your lifetime. You also say that it works out, but that's how it works out. What is bandhan? It's nothing. But you are attaching yourself to your mother. You're just telephoning to her. This is a telephone going to your mother. That's all. You know, I also play with you. I also say that I will give a bandhan. I'm giving bandhan to myself. It's a telephone call. Just a telephone call. But the faith has developed now that yes, this is the real faith, where you get completely detached in your emotional things. It's just my mother, all right, just give her a bandhan, finished. My father, give him a bandhan. My brother, give him a bandhan. What are you doing? Bandhan. What are you doing? You are putting them in the bonds of your mother. But you are not conscious that you are doing that. You're just binding them with the love of your mother, which is flowing through your hand. What are these vibrations? It's your mother's love. You got it. It is flowing through you. But what about your love for your mother? And that is what I find that at the time when there is complete emergency, that surrender comes. And it works. So, there's no need to create any emergencies. You must slow and steadily work it out. And it will build up by itself. You will have that power, I assure you. But meditation is one way. Another is the knowledge of Sahaja Yoga. Not showing off, not telling others, but working it out on yourself. Different chakras, how they work out. On yourself, not on others. Once you start teaching others, it's a booth. You better learn it for yourself within yourself. I know who has mastered which chakra, which. Nobody tell others this is the way to do it, that is absolute nonsensical ego. So such things should not be done. If somebody asks you, you can tell. Individual. But on a large scale, you do not give lectures on that. And don't confuse people. Now, so we have two things that we have to get over our emotional grossness and our mental grossness. Same with our physical grossness. Physical grossness can be overcome if you surrender yourself to one medicine is vibrations.
Like Anupama, my grandchild, told her mother, you were born in allopathy, then you are falling homeopathy. Tomorrow you will find out some jumbopathy, then some numbopathy. So, but I am born in God. And I follow only God's path. And God will look after me and God will cure me. So my daughter said, why? You may also change. He said, why? Because God never changes. Simple answer. God will cure me. But you must have that much assent to say that. As you just jump out in the time of emergency. Same sort of an urge, that same sort of a personality should be within you to say that. Just if you say, oh God, please save me. God has no time for such. You have no time for God. God has no time for you. Simple thing. So from sublime to mundane things when we come, we exist in both the things and we are effective. Whether we are in the lamp or in the light or in the oil, we are at a certain point. And we give the effectiveness without being the cause. Because you are beyond the cause. So there is no need to create any cause for anything, but you see the effect. So that once the cause is finished, effect is achieved, and it achieved what is to be achieved. The correctness of it. The correct thing you get. You do not get perverse thing. But if you go with the cause, then you can have perversity, you can have all kinds of problems. So the best thing is to detach yourself from causes. And then you get the effect, like as I told you, that the brake got all right. The effect was there. The car was all right. Everything was fine. So the effect was all right. But the cause was lost. There was no cause. Why? How? How the thing was perfected? If you ask the effect of it, you say, how did it work? You can't explain. It didn't work out. So because the cause is missing, you cannot put it to any cause. You sometimes say it's divine, whether it worked out. So the only cause that is really effective is divinity. But the divinity should not be just as a mundane sort of a thing. All right, yes, mother's photograph is there, namaste, going. All right, namaste, good morning, mother, finished. That's not it. You have to know your mother and you have to love your mother. That is what it is. It's very embarrassing to say that you must love me. But as a mother in this lifetime, I have done many embarrassing things, and one of them is this. But I don't know how to tell the truth. But this is the fact. So you need not go through any emergencies or any such problems. You just develop yourself in such a way that you are so developed that it just acts and works. So I'll give you an example of that. It works the least in England, surprisingly, where I work the most. Least in England. I'll give a simple example now. You see, you are coming to India. Was decided I don't know how many months back. I've been to India once. And now I'm going second time. And England is the only place where you have to pay the money direct. People have not yet paid. But Australians have done it. Australians who are 80, 85 people have done it. But English have not done it. Everything they are slow. But when it comes to ego, they are the first. Their flags are the first. In ego, where is it generated? In England. So when it comes to doing something, they are the slowest. When it comes to criticism, they are the highest. And then when it comes to the ego, suddenly you give them any position. They get it. Why? Again, you can explain.
because there's a cause. We say it is inertia. Blame someone, or it's a mood, or it's my ego, or my superego, not mine. Myself, I'm all right. Some cause. Why you have not paid so far? It's such a problem. I have to go now. If you were not coming, you should not have come. But if you are paying, you better pay for it. Now what's the matter with you? They started with 50 people, now we ended up with 35. We have arranged for it, we have ordered for things, and we have got the buses and all that. Now we have buses. Nobody asked you to come. On the contrary, I was saying keep it low, so that we make it nice. But you cannot have less than 350, or you can have 300, you can have 200, but you cannot just have 210. Where to put them? A simple thing. See on the mundane style. But in other places, what they have done? All right, you have to go, and then we work it out. It's worked out. Everybody has got money, everything done, it's all here. Americans have done it surprisingly, but English, they don't know whether they are going or not. Still, there are some who are coming, has to run up and down for all of you. I tell you, he is the one who has such patience. And I was amazed that there are still 11 people who have not paid. Can you believe? I mean, it's such a simple thing. If you don't want to go, don't go. If you want to go, you go. Tell him you are not going or you are going. Finish. I mean, nobody wants you there. But even this little thing you cannot, because you have a kind of a constitution. Because this has happened, because that has happened, because. So the English have to come up much more, because I have really worked for you people very, very hard. And again, God has made me work again 5 years more with you. I don't know what we are going to do. Sometimes I feel I should not be back, because no use. This is a small example. Very small example. It's very mundane type. You can see in other places also. Like that. You tell them anything. But why, brother, it happens like that? Why do I do like this? I mean, asking me a question. Asking me the cause. Why did I behave like this? Why do I get into trouble? Well, I've known people who have been coming to Sahaj Yoga, doing Sahaj Yoga and all that. But then they go to some other Steiner's place. Then they go to some other courses. I mean, they have no faith in Sahaj Yoga. They are practicing this, they are practicing that like mad. Still going on. That's only possible in England, I think. Nowhere. It's special. I've known of so many people who came to Sahaj Yoga without practicing Sahaj Yoga, curing, helping them with Sahaj Yoga, working it out. They are in Sahaj Yoga. They are going to this place, that place, that. Is this the way? Now, I have known also people who try to blame the leaders. I'm telling you all these things because I was very sick when I came here, really, I tell you. I was sick for 8 days and I was sick even afterwards because, you are all in my body. I suffer, so I must tell you. And then they said the leadership is no good, leader should be very strong and leader should be this and the leader must have a big cane in the hand and this, he hits us, we are not going to do it. Again the cause. Again the cause. I tell you, you have one of the best leaders in government. I must tell you. He's the man who spent a lot of money. Without telling me, he's covered many expenses. His office has worked for us. He took all nonsensical people. If I told him this fellow is getting some million, he'll employ in his office. If I say this fellow has got goods, he'll employ in his office. He has worked with such goods that I could not manage them even for a day. He tries his level best to go to people and tell them that, see now, come. He has said so many by his sense, by his understanding. But the only thing is he openly doesn't do it. That's his mistake. He should openly tell you are a boot and get cured. Then he's your.
But if you just come here, you see, you have a boat, doesn't matter at what levels for you, chilies, you sit down. Then mother, he was identifying himself with the greatest brute. Let us face it. If you have understanding of your leader, then you should know that I know better than you know about it. This is very saddening sometimes. Why don't you understand the sheer goodness of a person? The amount of books he has tolerated is in office, I tell you, I can't stand them for more than one day some of them. So egoistical some of them, off their heads. And some of them are so British that even if they come downstairs, I get a pain in the stomach in my house. But he stood there. Why? What was the need? Just that thought will help. Whenever I told him that this person is a British, I find him employed by Mr. Gavin. Then one day I had to tell him, sack all of them. They were sacked. Why do we have the maximum number of booths in England? I can't understand. Is it necessary to have them around? On the day when I am going, I should not tell you these things. But when I go away, I find these booths come back. And they become the causes and the effects are shown. So I have to make a complete open picture to you to see that you can ascend to the highest of highest, being born on this great land of this country. But you can also go very down and see. Because you always blame something. Last of all, Gavin. This is the worst thing that you have done. Let anybody say that to Gregor, he'll chop that person off 10 times and bring that person to in chopped stages. Really, he will say, what nonsense, all right, go ahead. You tell this to Warren, I don't know what he will do with all his Australian time. They're all gems, no doubt. But you deserve a man like Gavin. I thought, you are special people, that I've worked for you so much. And I'm amazed. Decent people don't need such leaders, do you? But the people who are decent now turn out to be Australians, surprisingly, the way they behave towards things. So sweet they are, you'll be surprised. The children, he bought some cups and saucers for me because when I go there, they thought they'll give me clean good cups and saucers. So he bought for all the centers one cup and saucer, good one. So the children, little children, they collected money. After all, mother will have a cake, also must have a plate. So they sent a check here. Just see how sweet. But I never eat cakes, you know that, but still. So sweet. The children are so. What is the reason? Why? Do we dominate or get dominated? Why? Again, the cause. Go beyond the cause. I bless you again and again today, that when I come next time, see that you don't make any mistakes anymore. Meditate and meditate and meditate. And when you come to India, some of you, I would like to show them as my prize things. For where I've worked, even where I've not been. You see, somebody else has given realization to someone in Nepal, you see. And they are wonderful flowers, and here I am. Something wrong with me. Where I have worked, people are more worried about the causes. I have to really make a very, very straightforward appeal to you that now, grow within yourself. Are you magnanimous? Are you generous? Are you systematic? Are you impressive? Are you kind? Are you collective? Are you attached to all these nonsensical things still? Do you talk big? Do you give big lectures? Humble down yourself. And then you will see your greatness. Unless until you put your head down to your heart, how do you see your mother?
I wish you all great luck now and happy Christmas to you and happy New Year and a very great New Year in spiritual growth. Let's show it. Let all of us decide it. Forget about your wives and husbands and children and this and that nonsense now. You are yogis. You are united with divine, growing, prospering. May God bless you. นั่งสมาธิซึมซับคำสอนนะคะ Let us meditate absorb her teaching
Just thank you to Shimataji rest Kundarini and take บันดันให้เราขอบคุณคุณแม่นะคะแล้วก็ยกพลังทำบันดันนะคะคุณแม่บอกว่าการซีโรราบการ surrender นะคะของพวกเราเนี่ยง่ายกว่าโยคีในยุคก่อนๆนะคะที่เขาไม่มีคุณแม่นะคะเพราะว่าไม่มีสิ่งที่เขาให้เขาเห็นนะคะเขาต้องสัมผัสนะคะเขาต้องรู้สึกหรือบางคนก็ใช้รูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งหรือภาพวาดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งไม่ได้มีไวเบรชันนะคะแต่เรามีคุณแม่นะคะซึ่งเป็นรูปเป็นร่างเป็นตัวเป็นตนแล้วก็ให้เราสัมผัสได้พิสูจน์ได้รู้สึกได้นะคะแม้ว่าตอนนี้กายหยาบของท่านไม่ได้อยู่นะคะแต่ว่าทุกที่ค่ะที่ท่านเคยอยู่ไวเบรชันนั้นยังอยู่นะคะตอนที่ท่านยังอยู่ท่านพยายามค่ะที่จะบรรจุไวเบรชันของท่านไว้ในทุกที่สถานที่ต่างๆค่ะในโลกสถานที่ที่ท่านเคยอยู่สิ่งของต่างๆค่ะของที่ท่านเคยใช้ท่านจะพยายามมอบไว้แล้วก็แจกจ่ายให้กับกลุ่มต่างๆประเทศต่างๆนะคะรวมถึงบ้านของท่านที่ท่านอยู่ค่ะเวลาที่เราไปที่นั่นค่ะเราจะสัมผัสได้เข้มข้นชัดเจนถึงการอยู่ของท่านซึ่งไวเบรชันจะมีความพิเศษชัดเจนค่ะมากๆนะคะคือจะแตกต่างจากที่ทั่วๆไปที่อื่นๆนะคะจะมีความชัดเจนนะคะคือต้องสัมผัสด้วยตัวเองนะนั้นเราสามารถที่จะ surrender ได้ง่ายกว่านะคะและที่สำคัญคือเรารู้ vibration เรามี vibration สิ่งที่เราต้อง surrender คืออยู่เหนือเหตุนะคะท่านก็เน้นว่าอยู่เหนือเหตุ คนทั่วๆไปก็มักจะต้องหาเหตุมันเป็นเพราะอะไรนะคะเราถูกสอนมาแบบนั้น ต้องคิดหาเหตุเพื่อแก้ไขมันใช่ไหมคะแก้ที่สาเหตุ แต่ว่าเหนือไปกว่านั้นอีกนะคะเหนือไปกว่านั้น เรารู้ว่ามีไวเบรชันที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนั้น มีปรมาจารย์ธัญญานะคะพลังของพระเจ้าที่ทำงานอยู่เบื้องหลังนั้นค่ะซึ่งอยู่เหนือเหตุผลนะคะบางทีก็อาจจะเป็นไปตามเหตุผลนะคะเป็นมายาของพระเจ้าแต่ทที่สุดแล้วอยู่เหนือนะคะอยู่เหนือเหตุผลบางครั้งไม่สามารถอธิบายเหตุได้นะคะแต่ว่าถ้าเป็นประสงค์ของท่านมันจะเกิดขึ้นได้แน่นอนบางเรื่องที่ถ้าคิดตามเหตุผลทางโลกอาจจะรู้สึกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ถ้าท่านต้องการมันเป็นไปได้หรือบางอย่างที่เราสมมติเรารู้สึกอะไรบนร่างกายเนี่ยทั่วไปคนทั่วไปก็จะลองคิดหาเหตุผลทางกายภาพค่ะแต่โยคีจะรู้ว่ามันมีเหตุผลทางไวเบรชันอยู่ค่ะอาจจะเป็นไวเบรชันของส่วนรวมหรือการติดขัดของเราเองหรือว่าเป็นช่วงที่กำลังถูกชำระล้างค่ะเราจะรู้นะว่ามีสิ่งที่อยู่เบื้องหลังสิ่งที่ควบคุมทุกอย่างที่เกิดในโลกนี้อยู่นะคะแม้แต่ใบไม้จะไหวหรือขยับสักหนึ่งครั้งเนี่ยก็อยู่ภายใต้การควบคุมของไวเบรชันของปรมาจารย์ธัญญานะคะท่านก็สอนวิธีการที่เราจะผูกพันหรือใช้ไวเบรชันหรือว่าซีโรราบได้ด้วยการทำบันดันนะคะที่ท่านทำให้ดูในวิดีโอคือเอามือขวามาบันดันรอบฝ่ามือซ้ายนะคะไม่ว่าเราจะเกิดปัญหาอะไรค่ะเหมือนการโทรศัพท์แจ้งคุณแม่นะคะว่าเรื่องนี้ลูกขอวางให้ท่านก็คือซีโรราบก็คือยกให้จริงๆค่ะไม่ต้องเอาสติไปวุ่นวายอีกแล้วก็ถ้าสติเรามั่นคงแข็งแรงบริสุทธิ์เชื่อมต่อกับท่านมีความผูกพันกับท่านปัญหานั้นถูกแก้ไขอย่างงดงามนะคะด้วยวิธีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานึกไม่ถึงนะแล้วสติเราจะไม่ต้องวุ่นวายค่ะสติเราจะต้องอยู่กับจิตวิญญาณอยู่กับความสมดุลอยู่กับความปิติสุขนะคะก็ถือว่าเป็นโชคดีแล้วก็เป็นบุญจริงๆเป็นบุญของเราแล้วก็เป็นความปรารถนาของพวกเราค่ะที่ตั้งใจมาตั้งแต่หลายภพชาติจึงได้มาเจอสิ่งนี้ในวันนี้แล้วก็มานั่งสมาธิอยู่ตรงนี้นะคะ
และสิ่งนี้จะต้องรักษาไว้ค่ะด้วยการปฏิบัตินะคะแล้วก็ต้องมีความรู้ นั่งสมาธินั่งสมาธินั่งสมาธิคุณแม่เน้นมากนะคะแล้วก็ต้องมีความรู้ความรู้นั้นเอาไว้สอนตัวเองค่ะไม่ได้เอาไว้โอ้อวดนะคะเวลาที่เราถ่ายทอดความรู้ค่ะให้คุณแม่เป็นผู้ถ่ายทอดค่ะอย่าใช้อีโก้ของเรานะคะแต่ถ้าเรามีอีโก้เราก็ต้องมองเห็นมันแล้วก็วางมันไปนะคะว่ามันบางทีมันเผลอนะคะอีโก้มันขึ้นมาไม่ว่าจะทำสิ่งใดค่ะให้ท่านเป็นผู้สอนนะคะคำสอนใดๆให้อ้างอิงมาจากท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาฟังกันต่อนะคะในทอล์กต่อไปนะคะเรื่องใหญ่ก็คือเรื่อง surrender นี่แหละค่ะเป็นทั้งเรื่องที่ง่ายแล้วก็ยากในเวลาเดียวกันนะคะวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะที่มานั่งสมาธิด้วยกันนะคะ vibration ของพวกเราดีขึ้นทุกๆวันนะคะเจอกันพรุ่งนี้ที่5:50ค่ะ